Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, Kiai Haji Nurul Mustafa. Beliau selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 2 Gilang Bulutoh. Ajunan sè molja Kiai Syamlan. Ajunan sè molja Kiai Abbasi. Tor ajunan sè molja Kiai Bahruddin. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid, para asatidah, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong-persèttong, namong ta' ngorangè rassa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Gilang, tor jhughân sè abdhina hormatè sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ wali murid, wali santri rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ pagi menjelang siang arè samangkèn, bhâdhân kaulâ bân para ajunan ètakdir sareng Allah, èèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara haflatul imtihan sekaligus wisuda purna siswa. Sè ka'dimma para rabu sè sami-sami molja, èmot sèttong carèta. È dâlem sèttong hadis sahih, bâdâ duwâ' sahabat ka'dinto para rabu tapangghi di antarana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sareng Sayyidina Hanzalah. È dâlèkana Sayyidina Hanzalah ka'dinto para rabu tapangghi sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Hanzalah ka'dinto aparèng sèttong informasi sè bâk matakerjhât ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ponapa dhâbuna? Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Munafik Hanzalah. Munafik Hanzalah. Munafik Hanzalah. Mèreng informasi ka'dinto, mèreng kabhâr ka'dinto, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq langsung takerjhât. Ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto jhubâ'. Ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto monafik. Akhèrra èparèksanè sareng Sayyidina Abu Bakar, "Aponapa ajunan Sayyidina Hanzalah? Ajunan ka'dinto sahabat, Ajunan ka'dinto ma' ngako ajunan ka'dinto munafik. Aponapa ajunan?" Akhèrra ponapa dhâbuna Sayyidina Hanzalah? Abdhina Sayyidina Abu Bakar, nalèkana tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana ghi-lèngghiyân sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, ka'anna ra'yu ainin. Saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto paddhâng è adâ'na mata. Khusu' abdhina, khusu' abdhina. Sampè' sakèng khusu'na abdhina sampè' meneteskan air mata. Tapè nalèkana abdhina palèman ka compo', abdhina tapangghi bân ana', abdhina tapangghi bân binè, abdhina tapangghi polè bân dhunnya, abdhina sè asalla khusu' ma' pas èlang polè. Sè ghellâ' khusu', abdhina ma' pas èlang polè. Kan munafik abdhina ka'dinto. Akhèrra para rabu, iyâ ghu ta' la padâ bân bâ'-abâ'ân, bhender? Enga' kaulâ bân empèyan ri'-bâri'in, torè ka'-bukka'an. Enga' kaulâ ajunan ri'-bâri'in neng è bulân Ramadan kan iman tèngghi sakalè ngadâ', èngghi? Asholat sunnah 23 raka'at bân malem kan cè' dhâmmangnga, bhender? Maos Al-Qur'an, hataman Al-Qur'an, ngajhi Qur'an neng è bulân Ramadan kan cè' dhâmmangnga ri'-bâri'in, èngghi? Asadhâka kan cè' dhâmmangnga ri'-bâri'in, èngghi? Neng è bulân Ramadan ta' arasanan orèng kan cè' dhâmmangnga ri'-bâri'in, èngghi? Arapa mon satèya ma' pas abâli polè? Sè cerrè' pagghun cerrè', Qur'anna la ta' èbâca polè, arasanan pagghun arasanan polè, bhender? Pon, tèghâl kaulâ ngako. Berarti makè sè neggu' mik padâ. Iyâ, jhâ' rèng padâ manossa. Pon, akhèr para rabu. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto ngajhâk ka Sayyidina Hanzalah, "Ngèrèng mon acabisa ka Ghustè Kanjeng Nabi." Ghi ngèrèng. Akhèrra tacabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nalèkana acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyidina Hanzalah ka'dinto mator sami sareng sè èkamator ghellâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Munafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Munafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Munafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra èparèksanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa, empèyan? Abdhina Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana tapangghi sareng ajunan, nalèkana alèngghi sareng ajunan, ghi-lèngghiyân sareng ajunan, nalèkana ajunan ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, ka'anna ra'yu ainin. Saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto paddhâng è adâ'na mata. Khusu' abdhina Ghustè Kanjeng Nabi, khusu'. Sampè' sakèng khusu'na abdhina sampè' meneteskan air mata. Tapè nalèkana abdhina palèman ka compo', abdhina tapangghi bân ana', abdhina tapangghi bân binè, tapangghi bân dhunnya, sè asalla khusu' ma' pas èlang polè Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Walladzi nafsi biyadihi, law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikri lasafahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum." Demi Allah, seandainya ajunan ka'dinto Sayyidina Abu Bakar, ajunan ka'dinto Sayyidina Hanzalah, khusu'en neng è compo'en sami sareng khusu'en nalèkana tapangghi sareng dân ghulâ, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lasafahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum." Ajunan ka'dinto bhâkal asalaman bân malaèkat, malaèkat bhâkal asalaman sareng ajunan. È attas katèdungan, asalaman bân malaèkat. È long-lorong, asalaman bân malaèkat. Kemudian Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto apasa adhâbu, "Sa'ah, wa sa'ah, wa sa'ah," salasan sampè' tello kalè. Dhigghân, dhâng sakadhâng, dhâng sakadhâng, dhâng sakadhâng. Mangkèn khusu', dhâggi' ta' khusu'. Samangkèn ta' khusu', dhâggi' khusu'. La biyasa nga' ghânèka. La biyasa nga' ghânèka. Lah, samangkèn ka'dinto para rabu kaulâ ajunan èpapolong è ka'dinto tempat, èpakompol è ka'dinto tempat, tojjhuwânna ponapa? Sami sareng Sayyidina Abu Bakar, sami sareng Sayyidina Hanzalah. Nalèkana acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, niyaddhâ ponapa? Sobung laèn, niyat ngecces. Niyaddhâ ponapa? Niyat nambâ dâjâ. Niyaddhâ ponapa? Niyat nambâ setrum. Ka pasèra? Ka ghuru-ghuru kaulâ ajunan, nyambhung setrum, nyambhung dâjâ. Ka pasèra? Ka ghuru-ghuru kaulâ ajunan, ka ghuru-ghuru na' poto kaulâ ajunan, bân sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan. Karna ka'dinto para rabu, kaulâ ajunan ma'lè andi' benteng sè kowat, ma'lè andi' paghâr sè kowat, sehingga nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto suatu saat kor bâdâ sambhungan, satu sinyal, satu frekuensi, satu jalan, satu perjuangan, ka'dinto kaulâ ajunan bhâkal èpapolong sareng Allah, antara morèd sareng ghuruna, antara ana' potona sareng bângaseppona, asalkan satu sinyal, ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong. È ka'dimma? È sowarghâna Allah. Amin. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èpapolonga bân sèngko' kabbhi jârèya. Dhâbuna Allah, "Pasèra sè èpapolonga?" Antara ana' potona sareng bângaseppona, antara morèd sareng ru-ghuruna ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong. È ka'dimma? È sowarghâna Allah. Amin. Terro apolonga kabbhi. Amin. Bânnè ghun apolong neng Gilang, malar moghâ apolong nyambhung sareng ghuru-ghuru kaulâ ajunan, sareng almarhum ka'dinto para rabu sareng pangasuh sè seppo, malar moghâ ghu'-lagghu' èambâ'â neng sowarghâna Allah. Amin. Malar moghâ bânnè ghun tapangghi è ka'anto, terro tapangghi ghu'-lagghu' neng akhèrat. Amin. Yâ, jhâ' ghun amin malolo, mayu. Ghun amin malolo ta' cokop, jhâ'. Bhender? Ghun amin malolo ta' cokop, jhâ'. Padâ bân sampèyan bi' ghulâ pas èberri'in du'a. Nèka mon terro lancar rejekkèna amallaghi. Yâ, amallaghi malolo kèng ta' alako, ta' bisa, jhâ'. Padâ bân orèng Gilang pas adu'a, "Ya Allah, abdhina terro lancar rejekkè, ya Allah. Du'a lastarè bâca sadhâjâ, ya Allah. Adu'a malolo, ya Allah. Adu'a malolo, ya Allah. Palancarraghi rejekkè abdhina, ya Allah. Palancarraghi rejekkè abdhina, ya Allah." Kèng ta' pernah alako. Tello alpat abdhina, ya Allah. Alpat, ya Allah. Alpat, ya Allah. Kèng ta' pernah alako. Jhâlâr pat. Ta' bisa, jhâ'. Artèna napa? Kodhu bâdâ sambhungan. Antara morèd sareng ghuru kodhu bâdâ sambhungan. Antara ana' poto sareng bângaseppona kodhu bâdâ sambhungan. Mon asambhung, ghu'-lagghu' bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Amin. Sènga' sampèyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi. Siap? Pokokna atarètan dhunnya akhèrat. Atarètan dhunnya akhèrat. Sampèyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi. Siap? Wajar. Wajar cè' teggessa dân. Aduh. Sènga' ghu'-lagghu' wah lep-nyalep kaca. Kadâ' ra. Èsarè mèngko, ètaghi, mokon la kadhung janjiyan, ta' kennèng cabut polè, rè la. Sabhâligghâ, mon ghulâ salamet, sampèyan ta' salamet bi' ghulâ èsarèya. Artèna napa? Ma'lè padâ apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Ma'lè salamet kabbhi ghu'-lagghu'. Na' poto kaulâ ajunan terro èkapolonga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Kèng saporana. Mon la dhung-kadhung janjiyan, mon kèrana padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Ta' osa ghi' nya'-tanya'an, nikmati masing-masing bhâi. Ta' osa ghi' lè-tolèyan, panas, ra. Padâ potton ghu'-lagghu' ta' mèlè lora, ta' mèlè sapa, yâ. Kèng terro salamet kabbhi, terro salamet kabbhi. Malar moghâ menikmati nikmat sè luar biasa, sè cè' pon dhâbu, "A'dadtu li ibadiyas shalihin, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basar." Nikmat yang benar-benar Allah sediakan untuk kabulâ-kabulâna Allah sè saleh, sè lebur ibadah molaè ghi' bâdâ è alam dhunnya, nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Bu, termasuk kabbhi. Amin. Amin. Termasuk kabbhi. Yâ, kor can sè ghellâ' kodhu andi' sambhungan. Antara wali murid sareng ru-ghuruna ana' kodhu andi' sambhungan. Karna para rabu mènabi ta' andi' sambhungan. Terutama enga' jhâman-jhâman samangkèn. Parlo èghâghâli. Kaulâ ajunan samangkèn ka'dinto para rabu, dâpa' ka sèttong jhâman sè ka'dimma jhâman samangkèn ka'dinto para rabu kal qabidh 'alal jamrah. Kadhi ponapa? Padâ bân orèng sè negghu' bara api. Iyâ, rèng apoy sè ètegghu', ètegghu' potton, èbuwâng merrè ka bâ'-abâ'ân. Bhender? Anèka jhâman-jhâman samangkèn. Karna jhâman ka'dinto para rabu jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng. Ka'dinto bânnè jhân bhender. Saporana, jhân rosak. Aponapa? Kiamat ampon para'. Bânnya'an sè marosaghâ daripada sè mabhendherrâ. Bhender? Lha mangkana ghulâ cè' bhungana, è ka'dinto bâdâ Darul Ulum. È ka'dinto para rabu, ghi' bâdâ lembaga pendidikan Islam sè peduli ka na' poto kaulâ ajunan. Karna para rabu, na'-kana' samangkèn mon ta' èsabâ' ka lembaga pendidikan Islam, ta' èsabâ' ka pesantren, ka'dinto para rabu ajhâr-ghâlâjhâr karebbhâ dhibi'. Ta' andi' tojjhuwân dan tidak punya arah. Karna para rabu, tempat ternyaman, tempat teraman, ka'dinto sobung laèn angèn neng è lembaga pendidikan Islam sareng neng è dâlem pesantren. Karena mereka itu akan punya pagar yang kuat, punya filter yang kuat. Padâ bân jhuko' sè bâdâ è dâlem aèng, padâ bân jhuko' sè bâdâ è dâlem aèng tasè'. Dâ' remma, jhuko' meskipun bâdâ è dâlem aèng tasè', bâdâna ta' pernah accèn meskipun aèngnga selalu accèn. Sehingga apa? Nalèkana lastarè kalowar dâri ka'dinto, ghu'-lagghu' èlmona barokah, èlmona manfaat, bisa èamallaghi neng è masyarakat. Ada orang lain yang ingin mempengaruhi, andi' benteng ampon. Salamet na' poto kaulâ ajunan. Amin. Karna mè' Nabi ta' èsabâ' ka lembaga pendidikan Islam, budhu. Polè, budhu. Ta' padâ bân lambâ'. Ta' rèng mon lambâ', na'-kana' lambâ' ta' osa aghânta apaèn. Anapa? Pagghun molja. Anapa? Toro' oca' mon lambâ'. Samangkèn, èsoro jhâ' dâ' bârâ', ghi' nya'-tanya'a. Bâdâ apa è bârâ'? La, Cong, jhâ' ka tèmor. Bâdâ apa è tèmor, Pa'? Arèya na'-kana' satèya. Ta' rèng mon lambâ', ghulâ ghi' èmot carètana Kè Abbas Banyuwangi. Nalèkana Kè Abbas Banyuwangi ka'dinto para rabu mondhuk è dhâlemma Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Nyarè èlmo ka dhâlemma Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Kè Abbas ka'dinto usianya masih sangat dini. Ghi' kènè', ghi' cè' kènè', kènè'. Omorra ghi' ta' patot nyarè èlmo. Ka'dinto ampon memberanikan diri dâri Banyuwangi mator langsung ka Syaikhona Khalil ka Dhemmangan Bangkalan. Mator, "Abdhina Abbas dâri Banyuwangi." "Napa?" "Abdhina terro mondhughâ ka dhâlemma ajunan nyarè barokah." "Bâh, empèyan ghi' kènè' ghâllu," dhâbuna Syaikhona Khalil. "Bânnè bâktona empèyan nyarè èlmo. Ghi' kènè' ghâllu, empon jhâ' andi' mangkèn. Dhâggi' mon la rajâ bâli polè ka kanto. Kancana jâ-rajâ kabbhi, pon. Empèyan ghi' kènè' ghâllu, ghi' bâktona amaèn." Bâ dhigghâl Syaikhona Khalil, "Abdhina mondhughâ. Abdhina ngabdhiyâ ka ajunan. Sè pentèng ngaollè barokana ajunan." Iyâ mon maksa ta' napa torè. Kèng bi' ghulâ empèyan ta' èpangajiyâ, tan. Kadhi ponapa Syaikhona Khalil? Bi' ghulâ empèyan èberri'na tugas bhâi. Kadhi ponapa? Iyâ mon èpangajhi jhâ' rèng ca-kancana la jâ-rajâ kabbhi, empèyan èberri'na tugas bhâi. Tugas sè sèttong, napa? Empèyan mon bâdâ bu-rombu sè ghâgghâr dâri attas kan pao, dhuli sapoè. Siap. Panèka mon lambâ'. Kènè'-kènè', bu, siap. Sampè' sakèng ta'dhimma Kè Abbas Banyuwangi ka Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Bânnè ghun adântè' tako' bâdâ dâun sè ghâgghâr dâri attas, sampè' ètoghuwin sabbhân arè sabbhân malem, tako' bâdâ bu-rombu sè la rombu, ka'dinto para rabu ta' sempat èsapoè. Ka'dinto sakèng ta'dhimma dhimèn. Bâh, mon na'-kana' satèya. Pas è dinna' bâdâ kan paona, tompes bi' bâng-ghembhângnga. Bhender. Anèka na'-kana' samangkèn, bu, jhâ' rèng mondhuk 3 taon, ambuwâ. Mondhuk 6 taon, ambuwâ. Ta' bisa, jhâ'. Mangkana Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani ka'dinto para rabu, ka'dinto adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo ka'dinto mon terro cèkka'a kodhu bhâjjheng ngajhâr. Artèna kodhu atapa ongghu, kodhu mellas ongghu. Mangkana mon rèng seppo dhimèn nyabâ' ka pasantrèn ka'dinto, pagghun sè èdhâbuwin partama napa? "Sènga' yâ, Na', yâ. Sènga' yâ, Cong, yâ. Sènga' yâ, Bhing, yâ. Bâ'ân mon mondhughâ, bâ'ân mon asakola'a, sènga' tegghu', patobuk ngakan, pakorang ajhâr." Patobuk ngakan, pakorang ajhâr. Artèna napa? Patobuk ngakan, jhâ' buk-tobuk ghâllu ngakan. Artèna bâ'ân jhâ' nya'-bânnya' ngakan, kodhu atapa ongghu, kodhu mellas ongghu. Orèng nyarè èlmo rè kodhu mellas. Pakorang ajhâr, mon bâdâ pelajaran-pelajaran sè anyar, bâ'ân arassa korang malolo, jhâ' arassa cokop, pakorang malolo, pakorang malolo, ajhâr malolo, ajhâr malolo. Arèya mon rèng seppo lambâ', mangkana mon rèng seppo lambâ' mon momondhuk ana' 10 taon, 15 taon. Rèng seppo mangkèn 3 taon ana'na nangès la èpaambu. Anapa? Bhidhâna rèng seppo lambâ' ka'dinto para rabu èman mon ka ana'. Ana' mon ta' abit-abit ghâllu bâdâ è pasantrèn, ana' mon ta' ghu-ongghu ongghu ajhâr, ka'dinto para rabu tako' ta' dhâddhi napa. Rèng seppo mangkèn nèser ka ana' mon bit-abit ghâllu tako' tobuk. Bhender. Mangkana kaulâ matora ka panjhennengngan, wali santri, kaulâ matora ka wali murid, matora, sènga' terrossaghi, jhâ' sampè' ambu sampè' samangkèn, ghun wisuda èpalakèya. Wisuda èpabinèya. Ella, jhâ' andi' ghâllu, pabhâjheng nyarè èlmo ghâllu, mon la cokop, buru mon la akaluwarga'a. Bhender. Mangkana neng è Nadhom Imriti, "La tarum ilman wa tatruka ta'ab." Jangan sekali-kali engkau mencari ilmu jika engkau tidak ingin bersusah payah. Orèng nyarè èlmo nèka jhât la-kala mellas, orèng nyarè èlmo nèka jhât la-kala paya, kodhu jâ-kajâ, kodhu paksa'aghi, mon terro ollè èlmo sè barokah, mon terro ollè èlmo sè manfaat. Mangkana para rabu nèka amallaghi, empèyan mon jhât nyamallaghi, na, nèka amallaghi, catet pasèpa. Na' potona mon terro dhâddhi orèng molja, ya, bâdâ jimat amallaghi. Tolès parajâ. "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Duwi tolès ongghu. Èrèken mala. Boleh. "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Sapa orèng sè lu-ghelluna maksa, maksa'aghi, maka rè ahèrra pagghun bisa. Pokok jhâ' endâ' ka na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' ka'dinto mon terro ollè sesuatu, kodhu nyengnyeng, kodhu nyengnyeng, kodhu nyengnyeng. È dimma mon na'-kana' kènè'? "Bu, ko' mellèya bung-kembungan, Bu." "Iyâ, marèna ghi' pangajiân." "Mellèya bung-kembungan ko', ko'." "Marèna ghi' pangajiân." "Dina ko' molèya marèna." "Mellèya ko'." "Iyâ, mayu." Anapa ma' pas bisa? Iyâ, jhâ' rèng kèng ollèna maksa. Bhender? Nyengnyeng. Embo kon mon terro napa kodhu nyengnyeng. Padâ bân orèng ro, lebur ka orèng ro. Padâ bân orèng jatuh cinta ro. Padâ bân biyân lambâ', bu, bu. Ghun la ngèdhing ka sowarana Allah. La cora' èawi'a kabbhi. Mon lambâ' dâ' remma mon terro ollèya, kodhu nyengnyeng. Karena cinta sejati itu pasti kalah dengan cinta bertasbih. Artèna napa? Apa ma' ghâridhu binè'an? Artèna napa? Jika kita menginginkan sesuatu, kodhu maksa, kodhu paksa'aghi, kodhu paksa'aghi. Mon maksa, akhèrra pagghun bisa. Padâ bân orèng lebur ka orèng, dâ' remma sè terro ngaollè orèng laèn, mon ta' èpaksa'aghi dhâri dâ'-adâ'. Ya ungkapkan, ungkapkan dulu, ungkapkan, berusaha, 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 berusaha. Akhirnya apa? Yang spesial itu pasti kalah dengan yang selalu ada, kan, ya. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Karena samangkèn ka'dinto para rabu saporana, jhâmanna bhidhâ bân lambâ'. Ta' rèng mon na'-kana' lambâ' ka'dinto para rabu ta' osa ghânta paèn pagghun molja. Makè ta' tamat sakola'na pagghun molja. Anapa mon lambâ'? Iyâ jhâ' rèng in-maènna lambâ' ka'dinto barokah tadâ' sè bahaya. Bhender? Barokah tadâ' sè bahaya. Ayo kita flashback ke masa lalu. Kita kembali kepada masa lalu. Torè mot-ngèmotè sè lambâ'. Bâgiyân lakè'an lambâ', in-maènna napa palèng santa'? Palèng kan ghuna maèn ngaddu lèker ro mon lambâ', bhender? Ngaddu lèker. Kadhâng amaèn lot-cellotan, ta' nemmo aèng, èkemmè'è. Arè mon lambâ', bâgiyân binè'an palèng santa', palèng amaèn ghun amaèn wal-juwalan, èngghi? Amaèn wal-juwalan. Ta' nemmo obâng, dâun dhâddhi. Arè mon lambâ', iyâ jhâ' rèng tadâ' sè bahaya mon lambâ'. Barokah kana'-kana'. In-maènna bhâi tadâ' sè bahaya. Barokah kana'-kana'. Kan mon lambâ' kellas 5 MI, èpamaèn tan-mantanan bân kellas 6 MI noro' karnaval, kan tadâ' napso ra'-mara' mon lambâ'. Bhender? Adâ, mon samangkèn ghellâ'ân nonjhân rèng Bhângkalan. Jhâ' pamaèn tan-mantanan. Anapa? Amantan ongghu. Bhidhâ bân lambâ'. Iyâ bânnè pas tadâ' sè bahaya mon lambâ'. Bâdâ, bânnè bahaya. Kèng ghun ta' patè lebur kèdingnga. Napa? Cung-kuncung-kunci. Dâ' iyâ, ra. Cung-kuncung-kunci, kuncina lu-uluwân sè, ya. Kalimat terakhir sè palèng ta' lebur, jung mekkaran, jung bâbâ'ân sè, ya. Arè mon lambâ', bhender, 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 bhender. Anapa ma' barokah mon lambâ', ta' osa ghânta paèn mon lambâ', cokop mon lambâ', nyaman mon lambâ'. Karna na'-kana' ka'dinto ghân in-maènna bhâi barokah. Mon samangkèn, ghân in-maènna bhâi bahaya. Karna para rabu, segala aktivitas kaulâ ajunan samangkèn ampon dipermudah oleh telpon seluler, dihandle oleh HP. Bânnè HP-na sè bahaya, kèng bâ'-abâ'ân sè ta' tao afilter, bâ'-abâ'ân sè ta' tao ngerrem. Mon HP-na pèla ghâllu. Èajhâk nyarè ayat, ghellem. Èajhâk nyarè hadis, ghellem. Èajhâk nyarè sè nga' rowa, padâ ghellem. Iyâ jhâ' rèng abâ' terro jhâu dhâri ma'siyat, kanca-kanca nget-nengnget lèbât WA. Ta' ècengngo' man-èman. Jhâ' aghellâ' padâ. Ècengngo' dhusa, bhender. Wah, mon bânnè HP-na sè bahaya. Mayu' mon ghi' korang conto. Enga' ri'-bâri'in ro, bulân, anu ro, bulân Sabâl ri'-bâri'in, tellasan ri'-bâri'in. È dimma bâdâ rèng ghilâng, è ghilâng Buluto ka'dinto para rabu pas asapora enga' lambâ'. Ara' sapora enga' lambâ', èkentarèn dhâri bângaseppona. Lambâ' ka'dinto para rabu mon tellasan mon ghun pèttong arè korang mon lambâ'. Asilaturrahim, èkentarèn dhâri bângaseppona, ka tan-tarètanna kaka' alè' èpamarè kabbhi mon lambâ'. Bhender? Mon samangkèn tello arè, sakèng ghâmpangnga, adâ' tellasan. Dâ' remma, iyâ ghun lèbât HP jâ. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, keluarga besar Ahmad Sa'dud Daroin, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè." Mattowana bâgâ. Èjâwâb bân mattowana, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèngko' mattowana bâ'ân, iyâ padâ jhung sapora'an, dinah ta' osa entar ka roma, kop-cokop katemmo engko' lèbât WA. Salbut dâ' budina, haram salbut dâ' budina. Mon jhâ' sakèng can na'-kana' santrè kanto, salsala yusalsilu, salbutan dâ' budina. Mara mon ghi' korang conto, mon ghi' korang conto lagi, yang paling real lagi dalam kehidupan kita. Napa? Mangkèn nèka para rabu na'-kana' dât-ngodâdhân, ontong bâdâ lembaga pendidikan Islam. Mon ta' kèng bâdâ lembaga pendidikan Islam, mangkèn nèka na'-kana' mon entar ka kobhurân, bânnè entar ngèrèmèn Fatihah, bânnè entar ngèrèmèn Yasin, bânnè entar ngèrèmèn tahlil. Napa? Nge-vlog. "Halo, guys," dia. Apa bahasa na'-kana' satèya? Bestie, bestie, ghi, bestie. Wuh, tèghâ ta' ngartè. Mon sè po-seppo tèghâ ta' paham jhâ' ka bahasa na'-kana' satèya. Wuh, apa polè? Ri'-bâri'na guys, satèya la bestie. Apa polè? Empo kan. Jhâ' maghi santrè mangkèn ro'-noro'. Ghulâ è roma ghellâ' kan tellat ka kanto ghi' bâdâ santrè amè'. "Assalamualaikum, Nora." "Waalaikumsalam." "Napa?" "Abdhina nyo'on èdhi, Nora." "Dâ'emma'a?" "Nyo'on palèman, Lora." "Arapa ma' molèya?" "Galau, Lora." Galau. Arè teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè, mon kana. Ubu bânnè la, mon bahasa na'-kana' samangkèn. Ubu, ta' tao jhâ'. Dâ' remma mon pas ghu'-lagghu', ontong bâdâ lembaga pendidikan Islam. Ontong bâdâ pesantren. Mangkana ghulâ mator ka wali santri, wali murid. Apa yang sudah didapatkan di sini, pelajaran sè ampon èkaollè è ka'dinto, terrossaghi nalèkana dâpa' ka compo', jhâ' ambu nalèkana dâpa' ka compo'. Mangkana wali santri ka'dinto para rabu, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' ka'dinto kodhu ngambil peran saat ini. Jhâ' ghun patoro' ka ustad, jhâ' ghun patoro' ka ustadzah, mon ghun èpatoro' ka ustad, èpatoro' ka kiyaè, èpatoro' ka ustadzah, malarat sè terro dhâddhi orèng molja. Tapè rèng seppo, bagaimana kodhu andi' peran, rèng seppo dâ' remma na' potona sè terro dhâddhi orèng molja. Apa yang sudah didapatkan di lembaga pendidikan Islam di sini, terrossaghi nalèkana dâpa' ka compo'. È ka'dinto èajhârin adu'a sabellunna adhâ'âr, dâpa' ka compo' terrossaghi. Ijâ rèng sakadhâng, pottrana adu'a. Eppa'an bân embu'un langsung ngompa'. Ghi' la èparèksanè bân pottrana, "Ma' ta' adu'a sakalè bân, Pa'. Ma' ta' adu'a sakalè bân, Bu'. Ijâ rèng ko' mon neng è TK, mon neng è PAUD èsoro adu'a." "Adu'a apa, Cong?" "Du'a sebelum ngakan, Pa'." Iyâ ta' rèng rokan du'a na'-kana' TK, Cong. Mon la towa ènga' eppa' bân la towa ènga' embu' rè kan ta' osa adu'a, Cong. Arokan du'a na'-kana' TK tako' èampongè sètan, can, Cong. Di-budina maghi ana'na pas ro'-noro' sakalè. "Ya Allah, dhâr dhuliyâ towa ènga' eppa', dhâr dhuliyâ towa ènga' embu', mon la towa mon angakan ta' osa adu'a." Rosak dâ' budina rè. Bhender, bhender, bhender. Èngghi torot na'-kana' samangkèn, jhâ' sabâ' ka sakola'an. Jhâ' ghi' ngentar ka kobhurân, ro, jhâ' ta' kèra ngajhi, jhâ'. Halo, guys. Ini saya lagi berada di kuburannya Epak, guys. Sambung doa, guys, ya. Epak saya meninggal sudah oleh setahun, guys. Doaaghi, guys, Epak, guys. Dhâr dhâddhi orèng sè salamet, guys. Di-budina can eppa'na, ko' jhâ' sakèng bisa odi' polè tampèlèng, ngono. Ma' orèng mon matè bânnè kèrèmèn Fatihah, bânnè kèrèmèn tahlil, kèrèmèn Yasin, bâ ghun èkèrèmèn guys, guys, guys. Kakan guys, jârèya. Mangkana ra rabu, torè, torè, molaè sa'at samangkèn. Ghulâ ghi' bhuru mèreng kabhâr. Kèyaè terpana sambutan, malem ajâ pon, bâdâ na'-kana' sè ampon hafal, kellas 6 èngghi, Kèyaè. Kellas 6 sè ampon hafal juz 30. Nèka terrossaghi, jhâ' ghun sampè' neng juz 30. Mon bisa sampè' 30 juz. Karna ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' sè masalamedhâ kaulâ ajunan. Karna ana' ka'dinto adalah invest kita di dunia dan invest kita di akhirat. Mon ana' molja, jhâ' kobâtèr, rèng seppona jhughân èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, kor sèpa' sabâ' ka lembaga pendidikan Islam, jhâ' kobâtèr, na' potona mon molja, rèng seppona ghu'-lagghu' bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, bhâkal èpadhâddhi orèng molja. Amin. Iyâ, mayu, mayu, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ngatammaghi dhibi' la ta' bisa. Ngafallaghi dhibi' la towa ghâllu. Asakola'a polè ta' kèra ètarèma bân kèyaè. Adâ' remma mon pas asakola polè. Bhender, bhender. Jhâ' rèng la po-seppo dâ' iyâ. Èsoro maso' ka sakola'an palèng ghun ko'-roko'an. Napa, Tad, mangkèn, Tad? Torè sè ajhâr. Wah, nang-tennang, Tad, ghi' matadâ' man-èmanan. Arèya, asakola polè la ta' bisa. Mayu ana' sabâ' ka lembaga pendidikan Islam sè bâdâ ka'dinto. Sala hafal Qur'an. Marè kellas 6, juz 30, hafal. Embu'un, eppa' juz, juz jambu, juz apukat, jus melon. Ana'an, juz 30. Arèya, Pa', kandellaghi mal-amalanna bâ' dhibi'. Jhâu, Ka'. Cèlo', Ka'. Mon ta' kèng sabâb ana'. Bhender, bhender, bhender. Mangkana kaulâ matora, terutama ka rèng binè', kaulâ matora, Bu, molja ta' moljana ana' nèka napa can panjhennengngan? Aponapa? Karna ana' ka'dinto cenderung lebih dekat ka rèng seppo binè' daripada ka rèng seppo lakè'. Mangkana, embiyan nèka madrasah pertama bagi ana' sebelum bâdâ madrasah lembaga pendidikan Islam sè bâdâ ka'dinto. Dhâddhi, molja ta' moljana ana' nèka napa can panjhennengngan. Mon didikna sèpa', èsabâ' ka lembaga pendidikan sè sèpa', maka na' poton panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Mangkana kadhi ponapa cara menyikapi kehidupan samangkèn? Mon na' poto terro dhâddhi orèng molja, kadhi ponapa peran orèng seppo ka na' poto? Shahibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto adhâbu, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu alaihi." Artèna ponapa? Pasakonè' target kabhunga'an kaulâ ajunan odi' bâdâ è alam dhunnya, maka musibah sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan ta' kèra ghi-tèngghi kèya. Mènabi kaulâ ajunan andi' target kabhunga'an tidak terlalu tinggi, maka musibah sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan jhughân ta' kèra tèngghi. Terkecuali kèng urusan ibadah, terkecuali kèng urusan perjuangan, terkecuali kèng urusan na' poto, kecuali ka urusan kabhâghusân ngèrèng paamposaghi. Tapè ta' langkong saporana, mènabi ka urusan kabhunga'an, kaulâ ajunan jhâ' pos-ampos kodhu bisa ngokorraghi ka kamambu'na bâ'-abâ'ân, dhi-budhina mon bâ'-abâ'ân ka'dinto bisa ngokorraghi ka kamambu'na, maka kaulâ ajunan bhâkal kabhunga'an sè èkaollè bânnè kasossa'an. Terutama kaulâ mator. Halo? Ollè mator, kaulâ ollè mator. Kèng jhâ' peggel, ghi. Ongghuwân. Sènga', jhâ' peggel ko' la sapora kadhâ'. Kaulâ ta' mator mon ka lakè'an, mon lakè'an neng-neng marè nyaman marè. Bu, karna ana' ka'dinto cenderung lebih dekat ka rèng seppo binè', kaulâ mator ka panjhennengngan. Embiyan mon andi' target kabhunga'an, jhâ' pos-ampos. Sè penting sèttong, ana' dâ' remma sè terro dhâddhi orèng molja. Mon ka kabhunga'an jhâ' pos-ampos, kodhu bisa ngokorraghi bân kamambu'na abâ', mon ta' mampu neng-neng. Aghellâ'. Wah, kènè' sarèn sè lakè', terutama urusan dâ' iyâ, ro, yu. Apa, ro? Skincare, skincare, iyâ. Skincare. Oh, rajin itu boleh, ndak apa-apa, silahkan. Cantik itu boleh. Tapè kodhu ngakorraghi bân bâ'-abâ'ân, bânnè pas ta' ollè. Iyâ, bâ'na skincare-an. Iyâ, bâ'na beddhâ'ân. Wah, kènè' sarèn sè lakè', ker-ker. Dâ' remma bâ'na, yâ. Ma' lebur ngèssè'è dinnan. Èghighiri nasorak. Èghighiri pèra'. Allah, terselamet. Allah, jhâ' kèma' pa'-teppa' ongghu ngabâlâ. Paham, ghi? Paham, paham, paham. Dinah makè ta' raddhin, sè tèdhâr raddhin ghu'-lagghu' mon la maso' sowarghâ. Dinah mon ghun urusan kabhunga'an, nomer 1000 sè penting dâ' remma ana' sè dâ' remma terro dhâddhi orèng molja. Èngghi? Uwu, yâ orèng mon rèng binè' satèya. Glowing, glowing. Cermet ngabâssaghi kok. Iyâ, mon rèng Sumenep kottha ro mè' lebur èabâssaghi. È attas potè, è bâbâ padâ potè. Rèng ghilâng ro'-noro' sakalè. Persis bân jhâjhân ghi' èangka'aghi tellasan. Eblek ka hongghuwân paghi lè bukka' teppa' ka nang-ghinang. Aduh, cermet aku. Allah, ella jhâ' bi-kabbhiyaghi kala' bâdâna, kala' mampuna. Tèghâl makè ta' raddhin samangkèn, dhu ghâbây napa raddhin? Yang penting kan hatinya, bhender? Kecantikan seorang wanita itu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi akhlak seorang wanita itu akan membuat laki-laki menetap. Tèghâl makè ta' raddhin, sè penting atèna bhâghus. Mon panjhennengngan ampon bhâghus, jangan pernah khawatir, na' poton bhâkal èjamin pagghun dhâddhi orèng bhâghus. Iyâ, ghuna min malolo. Wah, ghânèka sèrèn sè lakè'. Mangkèn nèka bânnya' rèng lakè' obân ta' pas ka omor, iyâ kan? Ghârâ-ghârâ bâ'ân jârèya bânnya' ghâllu tuntutan. Wuh. Sè, Ka', sè, Ka'. Alako, alako, alako. Apa kollè saarè bân apa? Jhâ' ambuin bân alako ngajâriyâ. Bellâ makè HP-na. Iyâ, mon nga' rèya malarat na' potona sè terro dhâddhi orèng molja, bhender? Ayo kita awali dari diri kita dulu, baru kepada anak kita, akan nurun kepada anak kita, bhender? Yâ, kènè' sarèntat ustad, toh. Allah, sala la ta' èpennèng ngo'-congngo' sakalè. Coba, ghulâ matora ka empèyan, matora ka empèyan. Empèyan mon terro molja'a, empèyan mon terro molja'a, mon terro salameddhâ, jâgâ katello nèka. Tong, rèng seppo duwâ'. Duwâ', ru-ghuruna, jâgâ. Tello', mattowa. Mon tello' nèka èjâgâ, empèyan bhâkal dhâddhi orèng molja. Jangan pernah khawatir, na' potona bhâkal èjhâmin sareng Allah. Bahkan bâdâ neng è keterangan sè laèn, bânnè ghun na' potona sè molja. Lima sampai keturunan kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng molja kabbhi. Mayu, yâ, jâgâ ustadda, ustadana, ayu sambi tanya'aghi, "Kadhi ponapa ana' abdhina?" Iyâ rowa, bânnè pas ghun pasra'aghi, pas mo-temmo mon wisuda. Bu, mon ghun èpasra'aghi, pas mo-temmo ghin wisuda. Ghin la ètobi' bân ustad, pas ustadda sè sala mon satèya. Bhender? Iyâ, sambi ngo'-cengngo' ro. Saè, Tad. Alhamdulillah, Bu, saè. Matoro'a Abdullah, Tad. Dâ' iyâ rowa. Ampon, ampon, ampon. Bâ, tèghâl, Tad. Sadhâjâ Abdullah, dâ' iyâ. Aro makè Abdullah ta' maso', makè sakè' pèttong arè, èsarè bân ustad ro. Dâ' emma Abdullah ma' ta' toman maso'. Iyâ, jhâ' rèng la kennal, iyâ mon ta' èpakennal sakalè. Bu, bu. Ta' bisa, jhâ'. Paham, èngghi? Paham? Paham? Ayo, ayo, sambi ngo'-cengngo', ayo, sambi ngo'-cengngo'. Torè jâgâ sè tello' nèka. Na' potona ma'lè dhâddhi orèng molja. Terutama empèyan, Bu, empèyan. Iyâ, jhâ' rèng sakadhâng rèng binè' nèka terlalu banyak terobsesi. Nyengngo' è sinetron lebur, ètèndhâ. Polana neng sinetron koro ca' papa mama rèng ghilâng ro'-noro' sakalè. Apa ta' ollè, kè? Bâ, bânnè ta' ollè. Ngèrèng èyatorè, tapè kodhu adduwâghi bân kalakowanna. Adduwâghi bân kamampowanna. Iyâ, mon lakon ka kantor, mè' lebur èabâssaghi. Makè ngangghuy calana mè' lebur èabâssaghi. "Papa mau ke mana?" Dâ' "Papa mau ngajar, Mama." "Ke mana, Papa?" "Ke Darul Ulum." "Sini, Papa, dasinya Mama pasangkan," kan, ya. "Celananya juga Mama pasangkan," kan, ya. Apa ma' ghellâ'? Nyaman rèng binè' sè parhatèn ka sè lakè'. Mon, "Papa mau ke mana?" "Papa ghi' entar ngarè' Mama ka sabâ." "Mama mau ke mana?" "Mama ghi' entar ra-kora neng dâpor, Papa." Duh, duh, ngoca' papa mama, di budina mama pas ngoca' dari dalam dapur, "Hati-hati, Papa, di jalan, itu arè' bersama sak-saknya sudah Mama sediakan." Allah. Kala' bâdâna. Bhender, bhender. Kala' samampuna. Ma'lè bânnè musibah sè kaollè, ma'lè kabhunga'an sè kaollè. Mon la èmolaè dâri rèng seppo, jangan pernah khawatir. Na' potona bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Na' potona bhâkal dhâddhi orèng molja. Polè neng kanto pas èpangafallaghi Qur'an. Allah, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar." Sowarghâ ka'dinto para rabu bhâkal kerrong. Bânnè ghun maso' ka sowarghâ, tapè sowarghâ bhâkal kerrong ka empa' golongan. Pasèra sè bhâkal èkakerrong bân sowarghâ? Tong, talil Qur'an, orèng sè lebur maos Al-Qur'an, orèng sè semma' ka Al-Qur'an, orèng sè hafal Qur'an. Cengngeng. Aponapa ma' Al-Qur'an ka'dinto para rabu? Karna Al-Qur'an ka'dinto para rabu bilâ nalpè' ka sèttong bhârâng, pasèra'a bisaos, ponapa'a bisaos, ka'dinto bhâkal èjhâmin sareng Allah, bânnè ghun molja è dhunnya, tapè molja neng akhèrat. Amin. Torè, kita buktikan. Bulân Ramadan dhâddhi bulân sè palèng molja. Dâri segi ponapa? Dâri segi tèkellan ghânjhârân ibadah neng è bulân Ramadan. Aponapa bulân Ramadan ka'dinto ma' pas dhâddhi bulân sè palèng molja? Karna bulân Ramadan ètoronin Al-Qur'an, nalpè' ka Al-Qur'an. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Malaèkat Jibril dhâddhi pimpinna para malaèkat. Aponapa sabâb? Karna malaèkat Jibril ka'dinto èkaparcajâ sareng Allah untuk menyampaikan dhâbuna Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi dhâddhi nabi sè molja. Aponapa sabâb? Karna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ètoronin Al-Qur'an. Lah, samangkèn, na' poto kaulâ ajunan ngantang semma' ka Al-Qur'an, ngantang lebur maos Al-Qur'an, ngantang lebur ngafallaghi Al-Qur'an, jangan pernah khawatir. Mon nalpè' ka bhârâng sè molja, ka'dinto bhâkal èpamolja sareng Allah. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun indallah." Setiap sesuatu yang menempel kepada yang mulia, maka akan dimuliakan oleh Allah. Amin. Torè, empèyan malè ta' berrâ'-berrâ' rèpot. Padâ ta' osa pot-rèpot mèkkèr, padâ bân nèka nèya. Apa rè? Larutan penyegar cap badak. Anèka mon èjhuwâl neng ghilâng nèka arghâna palèng santa' la 7.000, 10.000. Bhender? Mon secara umum 7.000, 10.000. Pon. Anèka mon secara umum. Coba mon nèka pinda tempat. Pas nalpè' ka orèng-orèng sè molja. Arghâna bâ' pagghuna? Pagghun, ayo. Padâ bân embiyan pas acabis ka kèyaè. Padâ bân embiyan acabis ka ustad. Embiyan acabis ka bhindhârâ. Ta' langkong, Kèyaè. Napa? Nyabis pamator. Napa? Abdhina dhâri ghilâng, Kèyaè. Napa? Nyo'ona du'a barokana, Kèyaè. Napa? Abdhina abhâkta aèng, Kèyaè. Aèng larutan. Napa? Binè abdhina molaè malemma samaput, Kèyaè. Ta' ghellem jâgâ sakalè. Maddhem, Kèyaè. Kèng ghellâ', alhamdulillah, sèyang sempat sadar, Kèyaè. Mella' maddhem polè, Kèyaè. Dhi-budhi nyang kèyaèna, berarti la'-mella' maddhem, ghi. Apa ma' ghellâ', Ju? Èngghi, Kèyaè, la'-mella' maddhem. Ongghi kamma aèngnga. Dhi-budhi bân kèyaèna, wah, èsèrèmoè. Fuh, sèrèmoè, wah. Nèka, ènomaghi ka binèna biyan sè la'-mella' maddhem. Ènomaghi. Mon ghi' pagghun ta' sadar, raoppaghi. Mon ghi' pagghun ta' sadar, bâli polè biyan ghi' ka kanto ghi. Èngghi, Kèyaè. Ghulâ atanya ka embiyan. Nèka kan nalpè' ka orèng-orèng sè molja, nalpè' ka orèng-orèng sè bhâghus. Ghulâ atanya ka embiyan, bâ' bâdâ orèng ghilâng sè nyabis 10.000? Bâdâ sè acabis 10.000 bâdâ? Mon sè 5.000 bâdâ? Adâ'. Palèng ghun bârna mèra. Bârna biru. Anapa? Karna ampon ètegghu' orèng-orèng sè molja, nalpè' ka orèng molja. Anapa? Mon arghâna pagghun, kèng karna la pinda tempat, nalpè' ka orèng sè molja, akhèrra padâ molja. Bhender? Sami sareng potra-potrè kaulâ ajunan, bilâ nalpè' ka Al-Qur'an, lebur maos Al-Qur'an, bânnè ghun molja è dhunnya, tapè ghu'-lagghu' bhâkal èparèngana tempat sè palèng molja. È ka'dimma? È sowarghâna Allah. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man qara'al Qur'an wa hafidhahu, adkhalahullahu al-jannah wa syaffa'ahu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad istaujabun nar." Sapa-sapa orèng sè lebur maos Al-Qur'an, senneng maos Al-Qur'an, ponapa polè hafal Al-Qur'an, orèng ka'dinto bhâkal èpamaso'a ka sowarghâna Allah, bânnè ghun maso' ka sowarghâna Allah, èjhâmin, èparèngè, aparèng 10 syafa'at, 10 partolongan. Ka pasèra? Ka kaluwarga-kaluwargana sè èvonis maso' naraka. Kalabân bâdâna na' poto kaulâ ajunan, jangan pernah khawatir, bânnè ghun kaulâ bân para ajunan sè èpasalamet, tapè 10 ka attas, 10 ka bâbâna, ghu'-lagghu' bhâkal èpasalamet, èpapolong neng sowarghâna Allah. Ayo pabhâjheng, ayo terrossaghi, terrossaghi, dukung program bhâghus nga' nèka, dukung, dukung, bânnè pas ca'-koca'è. Sakadhâng polana bâdâ program anyar pas èca'-koca'è. Buh, la kettat polè sakola'an dhisro. Jhâ' sè bâri' tadâ' hafalan Qur'an, satèya la bâdâ polè hafalan Qur'an. Jhâ' mala kabbhi bâdâ ustad, dong. Ella jhâ' ca'-koca'è, ella jhâ' ca'-koca'è. Tapè dukung, ma'lè embiyan mèlo ka barokana Qur'an, èngghi. Dukung. Ghulâ neng è compo' saporan, tahaddus bin nikmah. Saporan. Neng è compo' nèka ghulâ bâdâ santrè, khusus hafalan Qur'an. Bân taon, bi' rèng seppo ka'dinto para rabu, sareng rèng seppo, ka'dinto èpaumroh, sè hafal 30 juz èpaumroh. Mon bânnya'an pa' orèng, pa' orèng sè umroh bân taon. Anapa? Kèng abâ' terro ngamponga ka orèng-orèng sè lebur ngafallaghi Qur'an. Ghu'-lagghu' terro malar moghâ èpapolonga sareng orèng-orèng ahlul Qur'an. Ya, bâ'. Ma' bisa, jhâ'. Ma' bisa, jhâ'. Ayo, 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 dukung. Siap, èngghi? Mon èdukung, embiyan makè ta' hafal dhibi', ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong, ghu'-lagghu' apolong neng sowarghâna Allah, èngghi. Amin, amin, amin. Ghulâ acarèta, marè dâ' ko' pas molè marè. Korang-korang apa, bân, yu? Kol bârâmpa, la? Buh, sajhâm lebbi. Ta' èghâressa. Iyâ, iyâ, mon lebur. Makanya perasaan itu kan memang merubah keadaan. Mon lebur kan ta' èghâressa, jhâ' la sajhâm lebbi. Tapi ada perasaan yang paling membosankan. Napa? Menunggu, apalagi menunggu kepastiannya. Enga' ghellâ', panitia kan pon telponan malolo. "Dâpa' ka'dimma, Kèyaè? Dâpa' ka'dimma, Kèyaè? Dâpa' ka'dimma, Kèyaè?" Alhamdulillah. Karna bâdâ pallona. Dhâggi' mon la molè adâ' pon telponan, jhâ'. Jhâ' la marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, sakejjhâ' aghi', marè dâ' nèka pas molè marè. Ghulâ molè kadâ' marè. Pon. Jhâ' jhâ' ghi' bar-tabâr polè. Enjâ', enjâ' ghi' matamba polè. Ah, bukan laki-laki murahan. Saporana ghulâ dhâri ghellâ' bânnya'an ghâjâ'ân, saporana. Empèyan mon ta' èghâjâ'in sakalè stres empèyan, ghi. Stres. Hu, dhâri roma jhâ' rèng bânnè nyambi bhunga kabbhi. Bânnya' sè nyambi, dimma mèkkèrna otang, dimma mèkkèrna rèya, dimma mèkkèrna rèya. Mon pas ta' èghâjâ'in sakalè, ngamok empèyan makè molè. Apa ollèna pangajiyân? Tao. Yâ, ghi' aè, wah, temmo naraka malolo sè bâ'ân. Wah, tadâ' sowarghâna sakalè. La, mon èghâjâ'in nga' nèka empèyan kan ollè refresh, kan. Sè asalla kapèkkèran ka otang kan pas ta' enga' ka otangnga. Dâpa' ka roma, enga' polè jhâ' andi' otang. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, mangkana ghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi. Ghâjâ'in, ghâjâ'in, apa bân, yu? Sala polè kok ngoca'. Kan bhender, teori dakwah itu seperti itu. Ghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi. Enjâ' ma' lebur, ngghi. Entar èparèngana lanjhâng omor kabbhi. Enjâ' dâpa' dâ' emma pèkkèrna, bân. Hubuh. Artèna napa? Mon èghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi, dhâddhi kèya dâ' budi. Dhâddhi. Materi, yu. Sambi ghâjâ'in, sambi berri' materi, sambi ghâjâ'in, sambi berri' materi. Artèna napa? Marè ta' bhusen, ma' lè bâdâ ollèna. Iyâ, bu, jhâ' rèng bân pèkkèrna dâ' emma, bân. Wuh, la lockdown malolo. Nyan Habib Abdul Qadir, lockdown, ta' ollè kalowaran. Lockdown, kunci pintu, smackdown. Kèng satèya, alhamdulillah, la ècabut, tadâ' lockdown polè, aman manossana, ngallè ka sapèna satèya. Wuh, ta' tarèma. Mangkana, ghulâ mator ka empèyan. Ghulâ mator ka empèyan. Innal bala muwakkalun bil mantiq. Saongghuna bâlâi nèka kabânnya'an musibah nèka kabânnya'an dâri nèka nèka, dâri lèsan nèka. Julut, julut, julut. Mangkana empèyan mon ca'-ngoca', jhâ' patè anu, ro, kèr-pèkkèr kadhâ'. Mon lambâ' kan bâ'-abâ'ân nalèkana manossana sè kennèng panyakèt kan, tèngghâl, "Ya Allah, kor manossana sehat, makè la buru kakèbân ta' napa." Satèya, ongghuwân, wah. Makè sapèna osa maskerrèn, mon satèya. Wuh, nèser kèng dhuli angka' panyakèt nèka nèser rèng tanè, amin. Nèser, ghulâ ngèdhing kabhâr mangkèn makè pasar sapè la ta' anu la. La notop la nèser ka orèng. Bhender, bhender. Nèser. Adhu, nèser ghulâ. Ghulâ nèser. Torè adu'a ka Allah. Pola barokana pangajiyân nèka, pola barokana pangajiyân. Panyakèt PMK rè apa? Penyakit mulut dan kuku, ghi. Malar moghâ èangka'a sareng Allah. Amin. Èangka'a sareng Allah. Nèser rèng tanè, nèser rèng tanè. Karna nèka bângnga rèng tanè. Sapè nèka bângnga rèng tanè. Dhi'-andhi'na rèng tanè. Bhender. Sè cagghârraghi nèka sapè, mon pas sapèna tadâ', pas apa sè èghâbây anu, bhender. Torè adu'a ka Allah, nèser ka sapè satèya, osa maskerrèn. Nèser. Mangkana bâdâ istilah dhaèra, mon rèng binè' notop aurat kalabân cadar ngèrèng madhâbbhâ Imam Syafi'i. Mon ta' notop cadar, Imam Hanafi. Mon ngangghuy masker, ngèrèng madhâbbhâ Imam Jokowi. Torè du'aaghi Indonesia torè parèngna aman sareng Allah. Terutama dhisa ka'dinto torè parèngna aman sareng Allah. Panyakèt torè èangka', amin. Torè ta' buru ka kèbân, terutama torè ta' buru ka orèngnga, amin. Torè parèngna sehat kabbhi, amin. Pon. Lanjut. Orèng binè' rowa kompak. Korang malolo. Lah iyâ, mon rèng binè'. Iyâ, rèng binè' nèka padâ bân setrikaan. Dâ' remma setrikaan, ghi' ta' marè tong, dâ' korang polè. Dâ' remma setrikaan, ècop, ta' kèra langsung panas. Dântè' satengnga jhâm, potton. Cabut, pagghun potton. Kan bânnya' rèng binè' ngoca'an dâ' iyâ ro. Ghun dâ' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Ah, ayo, marè kah, marè. Marè pas molè, marè. Ah. Allahumma shalli ala Muhammad. Habib Hasyim Gamal Assegaf Banyuwangi ka'dinto pernah bercerita dulu. Dulu, lambâ', bâdâ kèyaè andi' pesantren cè' rajâna. Bânnè ghun pesantrenna sè rajâ. Bânnè ghun lembaga pendidikan sè rajâ. Tapè makè santren ka'dinto bânnya'. Karna kèyaè ka'dinto para rabu coma dikaruniai pottra binè' nèng sèttong, satu-satunya tadâ' polè. Akhèrra kèyaè ka'dinto pas mator ka nyaè, "Lè', ka'dinto. Engko' ma' kabâtèr ka kabâdâ'ân, Lè'." "Aponapa, Ma'?" "Kan omorra padâ ta' ètemmo, ta' iyâ, Lè'?" "Èngghi. Bisa jadi ajunan kadâ', bisa jadi abdhina kadâ'. Ta' ngènèng bâk-nebbhâk dhibi', Mas." "Iyâ, engko' tao. Arapa engko' ma' ngoca' dâ' iyâ ka bâ'na? Engko' kabâtèr, Lè'. Sapa sè nerrossaghi pesantren, Lè'? Sapa sè nerrossaghi yayasan, Lè', mon pas engko' tadâ' kadâ'? Ana' engko' bân bâ'na ghun nèng sèttong ta' andi' polè. Èngghi, Mas. Aghâbâyâ polè la ta' bisa, Lè'. La tadâ' polè, ghun karè rè sèttong. Èngghi, Mas. Kadhi ponapa kasokanna ajunan? Arapa mon dhuli nyarèyaghi jhudhu, yâ? Boh, èpakabinè samangkèn. Iyâ, mon la dâ' polè, dâ' remma polè, Lè'. Èngghi, pon, mon nèka kabhâghusân. Iyâ la, mara. Ènyarèyaghi para rabu, nyarèyaghi, nyarèyaghi, ka po-sapopona. Ternyata sapopona tadâ' sè cocok. Anapa? Ler-meller kabbhi. Ènyarèyaghi ka kan-ponakanna, kan-ponakanna tadâ' sè cocok. Anapa? Lap-hèlap kabbhi. Akhèrra kèyaè ka'dinto palèman, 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 nalèkana dâpa' ka compo'na, kèyaè ka'dinto wah mator, "Lè', èngghi, Ma. Ella jhâ' ghi' terrossaghi, Lè'." "Aponapa, Ma?" "Ella jhâ' ghi' terrossaghi." "Aponapa?" "Ella, sapopona ya' ler-meller kabbhi. Kan-ponakanna ya' lap-hèlap kabbhi. Ella jhâ' ghi' terrossaghi, sapopona ana'na ya' ler-meller kabbhi. Ta' cocok engko' jâ, Lè', karna pangasurè kodhu andi' èlmo sè bhâghus, andi' akhlak sè bhâghus, èlmona luar biasa, andi' jiwa kepemimpinan, agar di dalam mengatur manajemen pesantren rè ma'lè bhâghus." "Èngghi, Mas, kadhi ponapa? Pola nyarèyaghi sè laèn, Mas." "Iyâ, mara korban ta' ru-kaburu. Jhâ' rèng bânnè abdhina sè kaburu, kèng ajunan sè kaburu." "Iyâ, jhâ' rèng ko' kèng kabâtèn, Lè'." "Iyâ la, mara bi' ko' nyarèyaghina." Ènyarèyaghi para rabu, nyarèyaghi, nyarèyaghi. Ternyata kèyaè ka'dinto pas mèlo santrè, nemmo santrè bâdâ akhlakka bhâghus, èlmona luar biasa, andi' jiwa kepemimpinan. Ka'dinto sè èpèlè sareng kèyaè. "Wa' bâ'na mon cocok, ko' ghi' buru nemmo santrè bâdâ lakè'. Mon cocok, terrossaghina. Mon ka engko' cocok." Akhèrra napa dhâbuna Nyai? "Iyâ, mon ka empèyan cocok, Mas, ka abdhina pagghun cocok." "Iyâ enjâ', Lè', engko' atanya ka bâ'na. Mon na'-kana'an bhâghus, kèng eppa'na ta' patè bhâghus." "Anapa, Mas?" "Buh, mon na'-kana'an bhâghus, tadâ' lowar dâlemma. Kèng eppa'na ta' patè bhâghus." "Anapa, Mas?" "Iyâ, mangkana ko' ngabâlâ ka bâ'na, bâ'na tako' bâdâ kas tadâ' budina." "Anapa, Mas?" "Eppa'na teppa' ka malèng rajâ, Lè'." "Bo, bo, bo. Dântè' ghâllu. Empèyan nèka pasantrèna rajâ, yayasna rajâ, ta' ghung-nangghung santrèna bânnya', pahabisanna bân malèng, èpakongowa'a bân tatangghâ." "Iyâ la dinah, Lè', kan sè pentèng ana'na bhâghus, mon eppa'na ta' patè bhâghus la torot." "Enten, tèngghâl istihara kadâ'." "Iyâ la istihara." Istihara, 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 akhèrra kalagghuna ka'dinto pas mator ka kèyaè. "Ampon, Mas, terrossaghi." "Bâh, terrossaghi dâ' remma, Mas?" "Tang istihara abdhina bhâghus. Istiharana abdhina bhâghus, ampon terrossaghi." "Empatèrès rè, Lè'." "Empatèrès, pon, Mas." "Empakabin rè, Lè'." "Empakabin, pon." "Ridha, pon." "Ridha, pon." Iyâ la. Akhèrra para rabu, èpakabin, èpakabin ongghu, èpakabin, èpakabin ongghu, ana'na sè malèng nèka pas èpakabin, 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 kala' manto kèyaè. Singkat cerita, ma'lè ta' terlalu siang. Apa polè, yo? Iyâ, wah, itu kudu jam ini pidato, rè. Singkat cerita, ma'lè ta' terlalu siang, kèyaè ka'dinto pas sobung omor ongghu, lastarè makabin pas sobung omor ongghu, sèdhâ ongghu. Nalèkana sobung omor, mau tidak mau, manto sè ghellâ', sè ana'na malèng ka'dinto para rabu langsung dhâddhi pangasuh, aghântè kèyaè seppo. Iyâ, jhâ' rèng la èlmona la siap, akhlakka siap, andi' jiwa kepemimpinan, mau tidak mau kodhu bisa aghântè. Iyâ siap. Lem-malem pas temmo bâdâ rèng jhâng-onjhâng. Karna kèyaè ka'dinto dhimèn sebelum sèdhâ ka'dinto juga berdakwah di masyarakat, lem-malem pas temmo bâdâ rèng jhâng-onjhâng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa?" "Abdhina terro ngatorna ajunan, Lora." "Bilâ?" "Lagghu' malem, Lora." "Boh, ma' cè' singkatta." "Aghântè abah mattowana ajunan, Lora." "Ongghi, pon." "Siap, Lora." "Siap." "Kèng ta' langkong, Lora, bâdâ permintaan dâri tuan rumah." "Napa?" "Abah aslina ajunan, rèng seppo lakèna ajunan jhughân èyatorna lèngghi ka compo'." "Bo, bo, bo, bo. Eppa' soro entar ka pangajiân." "Èngghi, Lora." È dâlem atèna Lora, "Dâ' remma, dâ' remma, jhâ' rèng eppa' malèng, dâ' remma, pas temmo orèng, dâ' remma." "Èngghi, pon, mon temmo lagghu' ghi, ghulâ ghi' palèmana ka compo'." "Èngghi, Ra, kèng ta' langkong, Lora, nèka permintaan dâri tuan rumah, harus bisa, Lora." "Èngghi, pon, siap." Palèman Lora ka dâlem sè asal, palèman, palèman. Nalèkana palèman tapangghi bân rèng seppo binè'en, pas èparèksanè. "Apa ma' molè, Jok?" "Abdhina bâdâ parlona ka eppa', Bu." "Iyâ, eppa'na mon èsarè lem-malem satèya ta' kèra bâdâ è roma, Cong." "Ka kamma, Bu?" "Biyasa lakona dilambâ' ghi' ta' ambu." "Kamma, Bu?" "Biyasa matempes ajâmma tatangghâ." "Lagghu', ghu-lagghu' molè, mon la bânnya' ollèna, Cong." "Èngghi pon, Bu, èdântè'a sampè' lagghu'." Èdântè' sampè' ka lagghu'na. Eppa'na bu-sebbu la temmo dâteng, la ghi' tènga jhâm lot-cellot kabbhi. Dâteng, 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 dâteng. "Apa ma' molè, Cong?" "Abdhina bâdâ parlona ka ajunan." "Apa?" "Ajunan èyatorna lèngghi ka compo'." "Dâ' emma?" "Ngèntar ka pangajiân sareng abdhina." "Mattowa sè nyoro èntar engko' ka pangajiân. Jhâ' rèng engko' molaè ghi' lahir sampè' satèya ghi' ta' pernah neddhâ' ka pangajiân." "Enjâ', ngèrèng, Pa', ka'dinto kèng permintaan dâri tuan rumah, abdhina todus ka tuan rumah." "Enjâ', ngèrèng, Pa'." "Enjâ'." Èrayu, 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 akhèrra pas ghellem. Iyâ, kèng bâdâ saradda. Napa, Pa', saradda? Bâ'ân mon berangkat bân ko', ko' mon terro noro'a, bâ'ân neng è adâ', ko' noro' bunte' bâ'ân. Bu tabhâlik. Ajunan neng seppo abdhina, ajunan neng è adâ', cangkolang abdhina noro'a bunte' bhâi. Iyâ, mon dâ' iyâ enjâ' ko' ta' noro'a. Èngghi pon torè. Anapa ma' kodhu abdhina bâdâ è adâ'? Iyâ, jhâ' rèng ko' ta' tao sè acabisa ka kèyaè. Engko' ta' tao sè asalamna ka kèyaè. Kan engko' ta' pernah kennal ka kèyaè. Mon ka ajâmma kèyaè, kennal kabbhi ko'. Dâpa' ka lagghu' malemma, singkat carèta polè. Mala ghellâ' malolo, maju. Singkat carèta polè, dâpa' ka lagghu' malemma, pottrana berangkat, abana sè malèng rè, wah, jas-jas noro' bunte' è budina. Huh, maghâghâ jhâ' rèng entara ka pangajiân. Berangkat, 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 berangkat. Nalèkana dâpa' ka tengnga jhâlân, eppa'na sè malèng nèka pas katemmo bân bun-lebunna. Katemmo bân sèra? Katemmo bân ajâm. Akhèrra napa? Naluri malèngnga pas kalowar. Ajâm rèya. Jhâ' rèng la profesional, la kan lalakonna. Padâ bân sound system rè kan audio profesional daerah. Kan nyaman sound system rè. Cocok engko'. Wah, akhèrra bânnè promosi rèya. Aghâjâ. Akhèrra para rabu, sè nyamana ajâm nèka pas èpakeppek. Iyâ, rèng la profesional la kan lalakonna. Èsabâ' ka dâlem ejjhâssa. Kembung ejjhâssa. Ana'na ta' tao jhâ' eppa'na neng è budi ngèco' ajâm. Mon, melanjutkan perjalanan, melanjutkan perjalanan, nalèkana dâpa' ka pangajiân, orèng atowat kabbhi. Allah, ma' ta' alèma pottrana, ma' ta' alèma lora, ma' ta' alèma pottrana, wa abas, ghân abana bhâi mon entar ka pangajiân. Allah, beliau pè'-keppè'en kètab, kembung ejjhâssa. Ghulâ manènga' ghânèka, enjâ' mangghi dimma Habib Hasyim. Nèka Habib Hasyim, sebelum sèdhâ, beliau sempat bercerita saka'dinto. Akhèr para rabu, mara neng-neng ghâllu. Akhèrra para rabu, lora ka'dinto apidato, karna ampon bâgi'na, apidato, apidato, lastarè apidato, MC ka'dinto paghi' ganggu. Ceramah yang kedua, kami haturkan kepada ayahanda dari lora, eppa'na sè malèng ghellâ' èyatorè ngèssè pangajiân nomer 2. Buh, takerjhât. Gara-gara bâ'na. Gara-gara bâ'na ko' noro' ka pangajiân sakalèyan, pas ko' soro ngèssè pangajiân. Abâ'na ta' apa rè ko' marè. Dhigghâl, Pa', jhâ' ghun maju sakejjhâ', Pa'. Maju, maju, neggu' mik marè dâ' nèka, Pa'. Ambu, Pa', ambu, ambu, ambu. Toron, Pa'. Iyâ, ko' ghun neggu' mik malolo, yâ? Èngghi. Iyâ, jhâ' rèng malèng, mental kowat. Maju entar ka attas. Ma' dhâddhi neggu' mik sè tako', jhâ' neggu' ajâm bân malem bângal. Maju entar ka attas, masèpa' neggu' mik. Ghilâ masèpa' neggu' mik, pas katemmo bân kancana è bâbâ. "Malèng jârèya." Can kancana sè è bâbâ, "Tekko' rè. Mattowa sè ngèssè'na pangajiân, jhâ' rèng malèng pas ngèssè'na pangajiân." Pas ta' tarèma kanca sè è bâbâ. "Usul, Kè." "Napa?" "Empèyan ta' osa ngèssè pangajiân, ten, Kè." "Alhamdulillah. Anapa?" "Tobuk, Kè, mèrengngaghi lora dâri ghellâ', Kè." "Berarti toron ghulâ ghi?" "Bâ ampon jhâ' toron, Kè. Empèyan bi' ghulâ èberri'na partanya'an bhâi, Kè, ta' osa ngèssè pangajiân." "Sanapa orèng?" "Tello' orèng, Kè." "Sakejjhâ' ghun, Kè. Duwâ' lakè', sèttong binè'." "Oh, siap. Kèng ta' langkong, Kè. Partanya'anna ka'dinto ngangghuy partanya'an isyarat, Kè. Sè atanya ta' ollè abhânta, sè ajâwâb padâ ta' ollè abhânta, Kè." "Bâh, buwi rè la berarti." "Èngghi, Kè." "Iyâ la mara. Jhâ' ghun abhânta'an, Kè. Mon abhânta, bhânta, Kè." "Siap." Empa' aduddhing bâdâ lakè' dâ'-adâ'. Èjâwâb bân sè atanya. Jhâ' ta' ollè abhânta, yâ. Pertanyaan sè pertama. Buh. Can sè attas. Arè ma' nyologghâ mata, rè. Kèng è dâlem atè. Arè ma' nyologghâ mata ta' orèng osa terkop, rè. Empa' èterkop bân sè malèng sè sangghu kèyaè. Allah, sè bâdâ bâbâ wah atowat kabbhi. Lerres, Kèyaè. Lerres, Kèyaè. Lerres, Kèyaè. Padahal sè ngoca' lerres nèka ta' onèng. Napa sè ètanya'aghi bân napa sè èjâwâb? Empon, neng-neng ghâllu, ghi' ta' lebur, yâ, marè neng-neng. Sè nomer 2, lakè' polè. Jâwâb bân sè attas. Sè nomer 2 ka'dinto para rabu pas enga' rèng narkoba. Buh, narkoba. Rèng èkabânta dâlem atè. Marè mon narkoba ta' orèng osa bhântèngngaghi, rè. Empa' èbhântèngngaghi bân sè malèng. Atowat kabbhi sè bâdâ bâbâ. Lerres, Kèyaè. Lerres, Kèyaè. Lerres, Kèyaè. Padahal sè ngoca' lerres nèka can sè ghellâ'. Napa sè ètanya'aghi bân sè èjâwâb padâ ta' tao, jâ. Empon, neng-neng ghâllu. Sè terakhir, la arè sè palebbur, pas bâdâ binè' atanya. Wah, ma' binè', yâ. Yâ, bâbân sètta. Sè binè' ka'dinto para rabu la arè sè lebbur. Tanangnga ka'dinto pas èpamaso' ka dâlem berkat. Pamaso' ka dâlem berkat, mondhut sesuatu pas èghâbây partanyaan. Ternyata partanyaan sè èpakalowar pas teppa' ka tellor. Can sè malèng ghellâ' jârèya ghun tellor, pas enga' ka ajâm sè ollè ngèco'. Ajârèya ghun tellor, iyâ rè-marèn sè atellor. Èkala' ajâm sè ollè ngèco' pas èghâbây jawaban. Allah, rèng sè bâdâ bâbâ pas atowat kabbhi, wali ajunan, ghi. Wali ajunan, ghi. Saktè ajunan, ghi. Èpakalowarè tellor, kalowar ajâm. Yâ, sè ta' takerjhâ, jhâ' rèng kalowar tellor, wah kalowar ajâm. Kalowar tellor, wah kalowar sè atellor. Bu, takerjhâ. Akhèr wah toron. Aramu. Akhèr wah toron. Nalèkana toron bâgiyân lakèyan, mayu' mon acabisa, wali kèya èro, saktè kèya èro. Mon ta' kèng wali, dimma sè bisa'a makalowar tellor, kalowar ajâm. Bu, takerjhâ, acabis bâgiyân lakèyan. Ngempel kanan kiri, ngempel kanan kiri. Acabis. Mah bâdâ binè' nyambi ana'. Sambung du'a, Kèyaè. Kènto ana' abdhina, malar moghâ saktè nga' ajunan, Kèyaè. Nyan Kèyaèna. Amin. Tapottrana sè èbhâkta samangkèn dârè nga' ghulâ kabbhi. Amin, Kèyaè. Amin, Kèyaè. Amin, Kèyaè. Arè mon pas bâdâ neng dinna' kan rosak rè dâ' bâ'na. Ayo, ayo, singkat cerita, mayu, la cè' sèyang rè. Ayo, palèman, palèman bân pottrana, nalèkana palèman, teppa' ka compo'na bân pottrana pas ètanya'aghi. Ajunan ma' cè' bisana jâwâb. Abdhina sampè' samangkèn penasaran, ta' maso' akal, napa sè ètanya'aghi bân napa sè èjâwâb sareng ajunan. Ajunan ma' cè' ghâmpang ajâwâb. Duh, apa jâ' ghun partanyaan kana, Cong? Kèng ko' cora' ambu dhâddhi malèng, Cong. Alhamdulillah, ambu ongghu ajunan dhâddhi malèng. Iyâ, ta' nyaman dhâddhi malèng, nyamanan dhâddhi sènga' ghellâ' ro. Pènta bânnya' rèng acabis. Ayo, napa? Èngghi ajunan terro ambu ongghu dhâddhi malèng. Iyâ, ko' ambu. Torè jâwâb, abdhina terro onènga. Penasaran abdhina, Pak. Abdhina penasaran. Bân ghun terro tao ajâwâb neng aro. Bân tao ghellâ', sè atanya sè partama bân sè kaduwâ' ro, sè lakè' ro, arowa tang kanca kabbhi rowa, malèng kabbhi rowa. Biyasa sandiwara engko'. Tèmbhâng ko' bi' bâ'na èpapidato kan bângowa sandiwara nga' rowa engko'. Partanyaan sè èpakalowar isarat ghellâ' ro la kalabasan malèng. Malèng rè mon ngèco' kan ta' ollè abhânta, ngangghuy isarat, mon abhânta kan jâgâ towan roman, Cong. Ah, ma' èngghi ghi. Iyâ. Sè terakhir ka'dissa' kancana ajunan jhughân. La roko' sè ta' tao jâ' sapro. Ma' bisa rèng binè' ro pas makalowar tellor. Yâ ontong bâdâ ontongnga ko' nalèkana ajhâlân bân bâ'na ko' ghi' sempet ngèco' ajâm, Cong. Bo, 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 bo. Berarti ajâm sè èpakalowar ghellâ' kèng ollè ngèco' ajunan. Iyâ, can abdhina sangghu saktè ajunan. Saktè dâri dimma ngèco' ko', Cong. Akhèr para rabu, dâri carèta ka'dinto. Ambu, ambu, ko' molè, dhuhur la. Tabhâreng bân ridhâna Allah, tabhâreng bân hidayana Allah. Akhèr para rabu orèng sè malèng sè ghellâ', malèng sè ngèco' majâm ghellâ', ghârâ-ghârâ pangajiyân ka'dinto para rabu dhi-budhina pas atobhât, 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 ambu dhâddhi malèng, atobhât, atobhât, ollè hidayah ambu, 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 dhi-budhina pas dhâddhi orèng bhâghus, to-potona orèng dhâddhi orèng ghus-bhâghus, nalèkana sobung omor dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Aponapa sabâb? Kènga'è ghellâ'. Sèttong jâwâbbhâ, ghârâ-ghârâ andi' na' poto sè molja, èsabâ' ka pesantren, èsabâ' ka lembaga pendidikan Islam. Akhèrra napa? Makè rèng seppona ka'dinto ta' patè molja, rèng seppona ta' patè bhâghus, ghârâ-ghârâ andi' ana' sè molja. Akhèrra makè rèng seppona èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, èpadhâddhi orèng molja. Amin. Maka jangan pernah khawatir, terrossaghi perjuangan kaulâ ajunan. Sabâ' ka lembaga pendidikan Islam, bâdâ è ka'dimma'a bhâi, maka panjhennengngan, terutama sè bâdâ è ka'dinto, maka panjhennengngan insyaallah bhâkal dhâddhi orèng jâ molja, ghu'-lagghu' apolong neng è tempat sè palèng molja èngghi ka'dinto sowarghâna Allah. Pon. Ko' molèya? Korang-korang kè, korang kè apa, Man? Lah, lah. Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Hoi, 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 apa ini? Jârèya. Arè jhâ' makè kèyaèna rak-sorak. Allah, engko' makè bâ'-jubâ' dâ' iyâ lora, kayu. Malar moghâ barokana pangajiân sèyang arè samangkèn kaulâ ajunan, barokana na' poto dhâddhi orèng molja. Dhâddhi na' poto sè saleh salehah, èlmona barokah, èlmona manfaat bisa èamallaghi dâpa' ka masyarakat. Kaulâ ajunan barokana pangajiân dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor sareng Allah. Bângaseppona sè ampon sobung omor dhâr èsapora dhusana sareng Allah. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' malar moghâ asarengnga pangasu ghu'-lagghu' neng è sowarghâna Allah. Pon. Du'a. Double kan ini. Makè berkat usaha du'a kan. Wan, agak wan ngèrèng tetep kalabân du'a. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Syajaratil aslin nuraniyah, wa lamatil qabdatir rahmaniyah, wa afdalil khaliqatil insaniyah, wa asyrafis suratil jismaniyah, wa ma'dinil asrar rabbani, wa zainil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah, wal bahjatis saniyah, wa rutbatil aliyah, man indarajatin nabiyuna tahta liwa'ihi, fa minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yaumi tab'atsu wa afnayta wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa liwalidina wa li ikhwanina wa li masyayikhina wa li muallimina wa liman ahsana ilaina wa lil huquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa ainin la tadma' wa nafsin la tasyba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Ya muyassir yassir, ya mudabbir mudabbir, ya musahhil sahhil. Sahhil alaina kulla asir bijahi basyirin nadhir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim lana bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.